Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu, kekelengen kami, tasi sekali enda denga kebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah, kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. Janah asa bancina dungkenca kari kebaktinta enda, banci ka kam petandaken dirindu ku lebe enda. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken piga-piga momo kerna pedalanen perpulungenta, bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Si ngelayani firmanta bas minggu sekalenda, emkap Pendeta Runggunta, Pendeta Maria Beru Sitepu. Perpulungen jabu-jabu. Perpulungen jabu-jabu Barat 1 ilakoken i bas wari Kamis, tanggal 21 bulan 8 2025, tuan rumahna emkap Majelis Sektor Barat 1, benaken jam 10.30. PJJ Sektor Barat 2 ibahan bas wari Jumat tanggal 22 bulan 8 2025, tuan rumahna Majelis Sektor Barat 2, benaken jam 10.30. PJJ Sektor Selatan 1 ilakoken i bas wari Selasa tanggal 19 bulan 8 2025, tuan rumahna keluarga Pertua Emeritus Bapak Adir Ginting, benaken jam 10.30. PJJ Sektor Selatan 2 ilakoken i bas wari Selasa tanggal 19 bulan 8 2025, sebagai tuan rumahna keluarga Naras Bapak Airin Tarigan. PJJ Sektor Timur ilakoken i bas wari Jumat tanggal 22 bulan 8 2025, tuan rumahna emkap keluarga Bapak James Sebayang, ibenaken jam 19.30. Persembahan persepuluhen enggo ialoken telu amplop persembahan persepuluhen, buena 8 juta rupiah. Sikataken bujur man senina turangta si enggo persembahken persembahan persepuluhenna, Dibata tetap si masu-masu. Bage pe ipersingeti man banta kerna persembahen tape kolekteta banci silakoken melalui QRIS GBKP Runggun Surabaya. Barcode-na setiap pas kita menehken persembahen itampilken i layar. Ibadah pertama ilakoken i bas wari Rabu tanggal 20 Agustus 2025 jam 15 WIB, ingan Zoom meeting, tuan rumah Saitun GBKP Runggun Surabaya. Surat pindah masuk, enggo ialoken telu surat pindah masuk, bas senina turangta ntah pe anakta Permata. Si pemena emkap bas GBKP Runggun Mardinding, anakta Permata si tergelar Jekolin Orlando Tarigan. Keduaken enggo ialoken surat pindah i bas GBKP Runggun Batam Kota, emkap anakta si tergelar Gabriel Ginting. Si peteluken enggo ialoken surat pindah i GBKP Runggun Simpang Enem Kabanjahe nari, emkap anak permatata si tergelar Igrea Tuahta J. Kaban. Berita sakit, piga-piga wari si lewat irawat senina turangta Bapak Alpin Ginting i Rumah Sakit Bhayangkara, bage pe Nande Gracia Sitepu i Rumah Sakit Siti Hajar Sidoarjo, janah senina turangta enda enggo pulih kesehatenna, janah tetap sitotoken gelah kesehatenna pe mulih bagi si enggo-enggona. Berita ceda ate, enggo idilo Dibata nini Biring Dea Bukit, ntah pe orang tua Bapak Dea Bukit, emkap jemaat sektor Selatan 2, i bas wari Selasa tanggal 12 Agustus 2025 i Rumah Kabanjahe. Janah enggo ilakoken acara adat bage pe penguburen, janah keluarga enggo ka kari mulih ku Surabaya i bas wari enda. Jadi, maka kebaktin ngapul-ngapuli ibahan bas gerejanta wari Senen tanggal 18 Agustus 2025 jam 18.30. Kerna les pertangista banci sipepulung man bendahara sektorta masing-masing. Kerna ulang tahun kelahiren lit 11 kalak jemaatta si berulang tahun, majelis arah jemaat ngucapken ulang tahun man senina turangta si erulang tahun bas minggu enda. Endam piga-piga momo si banci peseh man banta. Mari bengket dage kita ku kebaktinta. Wari enda siperingeti me wari kemerdekaan bangsata Indonesia. Mari sigejapken maka kemerdekaan bangsata e, e me pemere Dibata, si ngarak-ngarak perjuangen orang tuanta si arah lebe. Arah kemerdekaan bangsanta, ate Dibata gelah kita nggeluh i bas perukuren si maba kemerdekaan man kerina tinepaNa. Asa bancina radu ras kita kerina tedis, ras kita muji Dibata arah Kitab Ende-endenta nomor 372. Pujilah Tuhan si Badia, puji perbahanenNa si bisa. Embus suling terompet, cawir ban sorana, puji Tuhan si mada kerina tinepa. Suranglah o doni kerina, rende mulia gelah-gelahNa, bujur perbahanenNa, la pedas merawa, puji Tuhan kami bas lias ateNa. Tendingku puji Dibata, alu kekeriahen pujilah, kerina si erkesah, Ia si mada sah, puji Tuhan si mada kerina tinepa. Sangana kita tedis denga, lako memperingeti Wari Kemerdekaan Republik Indonesia si pe-80 tahunken, mari ras-ras kita ngendeken lagu kebangsanta Indonesia Raya. gelar Dibata Bapa, si mereken kemerdekaan man manusia, AnakNa Jesus Kristus si mbebasken manusia i bas dosa nari, ras i bas gelar Kesah Si Badia si mpegegehi manusia njaga kemerdekaan e. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus ras i bas kerembaken Kesah Si Badia ras kita kerina gelah. Amin. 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 Kita enggo bebas genduari, sabap Kristus enggo mbebasken kita. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu radu ras kita ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 234, ayatna si pemena seh si peteluken. Tuhan si kawalisa, i bas kerina kecibalta, kegeluhen reh ulina, diakna lemlah man bana. Rusur kami ipetas, labo kam pemalengan, kami kena pelidas, labo kuidah erbekas. Tuhan si kawalisa, i bas kerina kecibalta, kegeluhen reh ulina, diakna lemlah man bana. Rusur kami itas-tas, lalap kuidah ertunas, kami pe kena buas, labo sempat meculas. Tuhan si kawalisa, i bas kerina kecibalta, kegeluhen reh ulina, diakna lemlah man bana. Rusur kami ipecat, la kam sempat pinas, lit gia si mepegi, la ate kami mesui. Tuhan si kawalisa, i bas kerina kecibalta, kegeluhen reh ulina, diakna lemlah man bana. Perpulungen enggo banci kundul. Puji-pujin man Dibata si mereken kemerdekan. Keleng ate Dibata erbahan kita merdeka. Kita imerdekakenNa alu mereken diriNa gancihken kita ngalaken kematen. Kemerdekaan e pemere Dibata si seh kal ergana man banta. Kebebasan i bas kuasa dosa nari, e me palas kegeluhenta maba kemerdekaan man kerina manusia. Dibata kap si njamini kemerdekaanta seh rasa lalap, seh maka lanai kita tertaban i bas kegeluhen si la erguna nari. Sipuji Tuhan alu ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 359, ayatna si pemena siendeken telu kali. Kerina anak Tuhan, pujilah Ia. Kerina anak Tuhan, pujilah Pengakun kerna kinilangasupen jaga kemerdekaan. I bas kemerdekaan si enggo ibereken Dibata man banta, mari dage siinget ras siukuri kuga perbahanenta i bas ngergaken kemerdekaan si enggo ibere Dibata e sedekah enda. Paksa teneng ibenaken. I bas kemerdekaan si enggo ibereken Dibata man banta, kuga dage ketutusenta makeken ras ngisi kemerdekaan si enggo ibere Dibata man banta. Mari dage sipindo gegeh ras kepentaren man Dibata guna njagai kemerdekaan negaranta. Alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 304, ayatna si pemena seh si peteluken. Ipindoken kami alu mehamat radu tedis kita kerina. Kata Dibata si jadi pergegeh i bas kegeluhen si mbaru. Dibata enggo ngidah pusuhta i bas ngakuken kinilangasupenta sedekah enda. E maka tetaplah ukurta, nina Dibata man banta. Ola pelepas dirindu jadi seri ras doni enda, tapi berelah maka perukurenndu ipelimbarui Dibata. Alu bage, banci idatndu kai sura-sura Dibata, kai si mehuli, kai si ngena atena, janah kai si sempurna. Sipuji Tuhan si enggo mere gegeh man banta alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 463, ayatna si pemena seh si peteluken. Kita enggo menang, kita enggo menang, kita enggo menang, kita enggo menang i bas Kristus Tuhan. Kita nggeluh si dat kemenangen. Ndia ukurta, ndia ukurta, ndia ukurta, ndia ukurta, i bas Kristus Tuhan. Kita nggeluh si dat kemenangen. Isampatina, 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 i bas Kristus Tuhan. Kita nggeluh si dat kemenangen. Perpulungen enggo banci kundul. Sibuka Alkitabta, Kata Dibata bagin si pemena ibuat i bas kitab Galatia bindu 5, ayat 13 seh 16. Iogeken kami secara tunggal arah mimbar nari. Mari ras-ras kita megikenca. Kerna kam, o senina-seninangku, kam enggo ipilih Dibata gelah bebas. Tapi jagailah maka ola kebebasenndu e jadi alasan si erbahanca kam ikuasai perukurenndu secara manusia. Tapi berelah maka keleng ate jemba-jemba kam guna sisampat-sampaten. Sabap kerina undang-undang ipersada i bas sada pedah, e me, "Kelengilah temanndu manusia bagi kam kelengi dirindu." Tapi adi bagi rubia-rubia perbahanenndu, sikaraten dingen siatahen kam, metengetlah, adi la kam metenget, nandangi kernep me persadanndu e. Sura-surangku e me, Kesah Si Badia min si negu-negu kegeluhenndu, maka ola iikutkenndu perukurenndu secara manusia. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Mari sipebulat ukurta ras kita ertoto. Bapa si ni Surga, ngataken bujur kami man Tuhan i bas 80 tahun Indonesia merdeka. Igejapken kami maka kemerdekaan enda bekas pemereNdu, Tuhan. Janah i bas kami merayaken 80 tahun Indonesia merdeka, Kam dage si mbabai kami kerina, Tuhan, sebagai majelis, sebagai jemaat, guna mengisi kemerdekaan enda alu sikeleng-kelengen, erpalasken Kata Tuhan. Sebab kami enggo erlajar arah kekelengenNdu si berekenNdu man kami. SampatinNdu kami, Tuhan, gelah i bas ibadah Minggu 80 tahun Indonesia merdeka, banci kami mengerti akan kebenarenNdu. E maka ajarindu kami, ajarindu kemahenNdu pe, lako nuriken kerna kataNdu si jadi palas kemerdekaan kami Indonesia enda. Ngerana Kam, Tuhan, sebab kami enggo sikap begikenca. I bas Jesus kami ertoto. Amin. Kata Dibata si jadi renungenta i bas 80 tahun Indonesia merdeka, mari dage sibuka i bas kitab Mazmur 34 ayat 16 seh ayat 23. Kitab Mazmur 34 ayat 16 seh ayat 23. Kuogeken kata Dibata enda. Kalak si tutus iperdiateken Tuhan. Adi erlebuh ia, ialoi Tuhan. Tapi kalak jahat iperimbangna, e maka kenca ia mate, mintes ilupaken. Erlebuh kalak bujur man Tuhan, ialoi Tuhan ia. Ipulahina ia i bas kesusahenna. Tuhan nemani kalak si lanai piher ukurna. Isampatina kalak si enggo bene pengarapenna. Kalak bujur pe mbue ngenanami kiniseran, tapi ipulahi Tuhan ia i bas kerinana nari. Badanna tetap ikawali Tuhan. E maka la lit sada pe tulanna si penggel. Kalak jahat mate perbahan kejahatenna. Kalak si ernembeh ate man kalak bujur la banci la iukum. Tuhan si mulahi bangsana, kalak si ndahi Ia mindo penampat, tentu ikawalina. Terjeng i jenda kata Dibata, bapa nande turang senina ras anak-anak kami si ikelengi Tuhan. Merdeka! I bas wari enda 80 tahun Indonesia merdeka. Me bage. Tentu i bas kita melihat bagaimana Indonesia merdeka enda, melala denga hal-hal yang tidak baik terjadi. Me bage. Adi siukur-ukurken apai pe presiden, lit denga nge si la mehuli, em kap tandana manusia enda la lit sempurna, me bage. Ada kelebihan juga dan ada kekurangan mereka. Janah adi sinen denga pe, la padah kita ngenen Indonesia secara global. I bas keluarganta lah gia lebe. Sisungkun dirinta. Merdeka nge kita selaku nande melakukan aktivitas kita bas tengah jabunta? Oke. Merdeka nge kita selaku mamre untuk melakukan aktivitas dengan baik i bas tengah jabu atau anak-anak merdeka nge? Apakah kata merdeka melakukan apa yang kita inginkan? Apai kita merincuh, apai si ate-ateta, apakah itu dikatakan merdeka? Rate-ate. Apakah kata rate-ate, apa yang kita inginkan di tengah keluarga, anak, kai tena, apakah itu merdeka? Anak melakukan apa yang dia inginkan. Karena itu adalah kemerdekaan. Apakah seorang nande ate-atena nggeluh itu merdeka? Ataukah apa bage? Apakah itu yang dikatakan kemerdekaan? Apa yang dicatat di dalam kitab Ogenta? Kitab Ogenta ndai nuriken i bas kitab Galatia 5 ayat 13 seh 16. Kai si ikataken Ogenta? Maka Dibata mereken kemerdekaan. Orang yang hidup dalam Kristus telah dibebaskan i bas kuk si mberat ndai kagi. Melala je peraturen, me bage. Adi isina i bas Perjanjin Lama bahwa sunat dan Taurat em si mereken keselamaten. Taurat dan sunat itu yang memberikan keselamatan. Tapi tidak ada yang sempurna ngikutkenca. Me bage. Kalak Jahudi pe pekulah-kulah nge. Me bage. Ia ndalanken Taurat luar biasa nina seh maka Yesus pe la erburih ras murid-murid e pe irawai. E maka Yesus pepalem kalak si pinakiten i bas wari Sabat ibabai. Pekulah-kulah. Taurat yang ada bukan memberikan keselamatan, tetapi menambah dosa. Peraturan-peraturan si lit erbahansa pekulah-kulah nggeluh e. E maka nina Yesus, "Adin kuembang lembundu i bas wari Sabat, itarekndu nge adi lembundu. Tapi adi kalak si pinakiten i bas wari Sabat ipepalem, ibaba nge ku bas persidangen, me bage. Tapi adi lembundu ndabuh kuembang i bas wari Sabat, e rintakndu nge." Tidak benar, kan? Taurat, la ise pe ngasup ndalankenca dengan sempurna. Tidak ada yang bisa manusia mendapatkan keselamatan. E maka kai si kataken Paulus, maka kalak si nggeluh i bas Kristus, ia ndatken kebebasan. Tapi dalam kebebasan kai? Apakah kebebasan untuk berbuat apa saja, berbuat dosa, berzina, atau melakukan penipuan dan sebagainya? Orang yang dikatakan dosa tetap ngedosa, me bage. Dosa tetap dosa, dan upah dosa adalah maut. Tapi kai si kataken Paulus, Kristus telah membebaskan kita di dalam kematian Kristus, e memulahi kita i bas undang-undang Taurat. Dan orang yang diselamatkan bukan karena sunat dan Taurat, tapi kalak si nggeluh ituntun Kesah Si Badia geluhna. Uga kin ulih Kesah Si Badia? E me teridah. E me jelas nge adi siukurken kalak si nggeluh i bas Kesah Si Badia. I bas ayat 22 ikatakenna, ulih Kesah Si Badia lit keriahen, me siwah me, lit keriahen, kekelengen, kemalemen ate, kesabaren, mehuli, setia, meteruk ukur, ngasup ngkuasai diri. Janah enda kerina keinginan daging. Kai kin keinginan daging ndai? Erlua-lua, simusuhen, percemburu, la metah mela, sician-cianen, mabuk ras pesta, seh mabuk ras si debanna, enda enggo imateken i bas kayu persilang Yesus. E maka kalak si nggeluh i bas Kristus, labo rate-ate. Aku sebagai nande labo rate-ate. Uga ateku labo banci bage. Me labo banci rate-ate sebagai nande aku bas tengah jam. Ih, rate-ate, kueteh anakku kitik denga. Ah, aku medak jam 10 la pedah man, ninta. La kap banci bage nande. Apakah seorang ibu di dalam kebebasannya tidak mengetahui tanggung jawab? Harus. Aku bebas kap. Dibata enggo mereken kebebasanku, tetapi bebas ada tanggung jawab yang harus kita emban. Bagi kataku ndai, nande, ingan tu nande. Bagaimana seorang ibu mempersiapkan apa yang menjadi kebutuhan i bas tengah jabu. Me bage, nande juga ikut. Bapa sebagai tulang punggung harus memberikan kehidupan man keluarga. Anak, bagaimana dia menghormati orang tuanya. Labo anak ngatur nandena. Tapi orang tua harus memberikan kehidupan kepada anaknya. Dan anak harus menghormati orang tuanya. Man kam anak-anak kami, labo kam ngatur orang tuandu. Labo kam si ngajari orang tuandu kel. Tapi kam harus ngikuti kai si ajarken orang tuandu man bandu. Hai anak, hormatilah ayah ibumu, gelah gedang umurmu. Jangan berbicara kebebasan. 80 tahun Indonesia merdeka. Tapi apa yang dikatakan Paulus, merdeka itu adalah hidup di dalam Kristus yang dipimpin oleh Roh Kudus dan mengerti mana yang baik, mana yang tidak baik, dan melakukan kebaikan. Em ertina kita merdeka melakukan kebenaran. Kita tidak terikat oleh apapun dalam melakukan ketidakbaikan. Me bage. Ih, melakukan baik kita rintak ka rintak. Artinya, kita memang bebas i bas kemerdekaan si beriken Dibata. Tapi harus siinget tanggung jawabta. Kerina pagi ipertanggungjawabken. Bage pe kai si ikataken ndai i bas kitab renungenta, bahwa di dalam kehidupan manusia tidak ada yang tidak mengalami persoalan. Oke. Apa yang dikatakan oleh Raja Daud i bas kitab Mazmur 34 enda, bahwa Raja Daud asum ia tading i adepen Abimelek, asum ia iayak-ayak Raja Saul. Apa sih yang menyebabkan Raja Saul ingin membunuh Raja Daud? Faktor kecemburuan. Hidup cemburu la kap bebas ya. Kalau kita hidup dalam kecemburuan, bersyukur saja. Itu orang bebas kan? Adi kita bersyukur apa adanya, kita adalah orang bebas. Tapi orang yang tidak bebas adalah orang yang hidup di dalam kecemburuan. Ini yang dialami oleh Raja Saul. Walaupun Raja Saul seorang raja pada waktu itu, tapi dia sudah melakukan kesalahan ya. La dalanken kata Tuhan. E maka Tuhan enggo mindo man Samuel guna nangkuhken Raja Daud. Karena apa? Tuhan pakai Raja Daud. Seh maka persoalan yang dilakukan oleh Raja Daud, dia sanggup mengalahkan Goliat. Cemburu ya. Aminna pe menantuna Raja Daud e, tapi dalanna lalap guna munuhsa. Jadi, walaupun ia raja tidak damai ya. Walaupun dia tidak kekurangan, tapi dia tidak damai. Ngeri ka nggeluh bage. Kai pe tena lit. Raja, orang nomor satu. Tapi tidak dia bebas. Karena hanya diikat hanya satu, kecemburuan. Ya, maka ngeri kel e faktor kecemburuan. Orang yang cemburu tidak akan merdeka sampai mate. Maka ola pelihara rasa kecemburuan kepada siapapun. Hidup bersyukur saja. Oke. Raja Saul ngayak-ngayak Raja Daud seh atena bunuhna. E maka kiam me Raja Daud seh ia i adep-adepen Abimelek, kalak Pilistin. I je ipekulah-kulahna don. Raja Daud ertoto man Tuhan, gelah ipulahi Tuhan ia i bas kebiaren, gelah ola ibunuh oleh Abimelek ia, gelah ola ibunuh. E maka ipekulah-kulahna jadi kalak adon. Tapi bas persoalen si berat ialamina, ia ertoto man Tuhan, gelah Dibata mereken dalan serpang pulah, gelah banci ia ipulahi Tuhan i bas persoalen si berat e. Penggejapen Raja Daud maka malaikat Tuhan si ngkawali kalak si tutus ras si mulahi kalak si jahat nina. E maka mindo ia man Tuhan gelah Tuhan mperdiateken kegeluhenna. Igejapkenna Tuhan, "Sampati aku." Sebab igejapken pemazmur enda Raja Daud, maka kalak si tutus, si mindo man Tuhan, ialoi Tuhan ia. I bas kebiarenna, i bas ketakutan Raja Daud, Tuhan mereken pengharapan, mereken penemani, seh maka kai si terjadi? Maka Daud banci pulah i bas persoalen enda. Seh maka idahna Raja Daud enda bagi tempa kalak adon, ipulahina Raja Daud. Jadi igejapken Raja Daud kal uga pengaloi Tuhan ia. E maka di sini i jenda lit empat kali ikataken Raja Daud, uga kin kegeluhen kalak si bujur. Ipulahi Tuhan, isampati Tuhan kal kalak bujur nina. Jadi memang erlajar kita. Kai si kataken Paulus ndai bas kitab Ogen, bahwa kita bebas yang dimerdekakan oleh Tuhan. Me bage. Janah ibereken Dibata gegeh man banta Kesah Si Badia, gelah kita ngasup bebas ndalanken kebujuren. Sebab kalak bujur isampati Tuhan. Kalak bujur itemani Tuhan. Kalak bujur ipasu-pasu Tuhan. Jadi i bas mengisi kemerdekaan Indonesia ke-80 tahun enda, jadi kalak bujurlah kita. Kita sudah ditebus oleh Kristus dengan darah dan kematian-Nya. Jadi kalak bujurlah kita. Kita bujur labo gelah ndatken keselamaten. Kita enggo ndatken keselamaten i bas Kristus, buahna e me kebujuren. Janah buah kebujuren e ntebu i bas kita. Tuhan nemani, Tuhan engkawali. Aminna pe kalak bujur pasti ngenanami kiniseran. Tapi kalak bujur i bas ngenanami kiniseran, pasti dia kuat i bas ndalani persoalenna. Pasti dia keluar dari persoalan hidupna, sebab Dibata engkawali dia. Malaikat Tuhan engkawali kalak bujur. Jadi, si ras turang i bas kekelengen ni Tuhan, arah kata Dibata enda, kita ini adalah orang-orang bebas. Invokasio ngatakensa maka kita ini sudah dibebaskan oleh Kristus dari belenggu dosa. Kita ndatken keselamatan bukan karena peraturan. Kita labo erdandanken peraturan e kita iselamatken. Kam ras aku enggo bebas. Erdandanken kita enggo itebus Kristus i bas kematenNa nari. Si peduaken, uga kita mengisi kebebasenta. Kita enggo iselamatken, buah keselamaten ndai perbahanen si mehuli. Kembali ya, perbahanen si mehuli, labo kita ndatken keselamaten. Tapi perbahanen si mehuli adalah buah dari keselamaten si bereken Kristus man banta. Ertina, kita tidak dipaksa untuk berbuat baik. Tapi karena itu buahnya, buah mangga, me ndarat buah mangga. Me bage. La pe paksa, enggo seh paksana erbuah buah mangga e. Adi sisuan buah semangka. Me seh paksana erbuah buah semangka. La pe isuruh, "Erbuah ko, erbuah," ninta. Seh pe paksana erbuah ia. Bage. Kehidupan orang yang dibebaskan oleh Kristus dari dosa. Mari kita berbuah. Labo man suruh-suruh erbuah. Mere e labo isuruh-suruh. Si keleng-kelengen e labo isuruh-suruh. Tapi kita berbuat baik karena Tuhan sudah menebus kita. Mere kita labo perban paksaan. Karena itu buah iman kita. Kita mengucap syukur dalam segala hal kan kita memberikan kekelengen si sampat-sampaten kita, sapi-sapi kita. Buah kekelengen e, buah keselamaten ndai, la kita pang erbahan jahat man kalak. La kita pang juruken. La pang kita nokohi kalak. La pang kita munuh kalak, mperkosa kalak. La kita pang. Perbuatan jahat kita tidak sanggup lagi melakukannya, karena itu bukan buah keselamatan si berikan Kristus man banta. Buah keselamatan yang diberikan Kristus bagi kita e me si keleng-kelengen. Em si ikataken Kristus i bas kerehenNa ku doni enda. Kita ini orang bebas untuk melakukan yang baik. Adi kidekah enda irintak-rintak kita, erbahan baik pe kita irintak-rintak. Tapi Tuhan sudah membebaskan kita dari kematiannya. Dan kita berbuah kebaikan. Karena itu adalah buah keselamatan si lit bas kita. Jadi berbuah itu bukan dipaksa. Mengalir sendiri. Me bage. Me labo ertina sisuan sinuan-sinuanta. Sibalbali lalap sinuan-sinuan e gelah erbuah, sisuan jaong. Sibalbali batang jaong e gelah erbuah, lang. La pe sibalbali. Tah katawari pe tetap dia akan mengeluarkan buahnya. Me bage. Pala batang jaong e jantanna lang adi betina pasti akan mengeluarkan buah. La pe suruh. Bagem si niarapken kebebasenta, bapa nande, turang senina. Dan yang ketiga, i bas kita ndalanken kebebasenta, mengisi kebebasenta si bereken Kristus man banta untuk berbuat baik. Jangan katakan tidak ada persoalan, oke. Aku enggo erbahan si mehuli pe lalap aku iganggui kalak, ntah pe kuba mehuli kal kuanda ye pandita, enggo mehuli kuban, baik, sangat baik, teramat baik kuban. Tapi nembeh denga ate kalak. Adi memang mehuli, kita tetap akan bertahan. Ertina baik berdasarkan firman Tuhan. Jangan baik menurut pikiran kita yang berbeda ya. Karena ada tuntunan Roh Kudus mengajari kita. Aku pe kueteh baik e, lit Kesah Si Badia ngajari aku. Bas si la mehuli kuban e, ajarkenna kang i la mehuli bandu e nina. Lit ngajarkenca. Kita kerina lit ituntun oleh Kesah Si Badia. Karena kerehen Yesus nangkih ku surga, nusur Kesah Si Badia guna ngajari kita kerina. Jadi ngatakensa persoalan bagi orang percaya kepada Kristus bukan menghalangi kita untuk berbuat baik. Ula kari enggo mehuli kita. Nce, la mehuli ka ban kalak, enggo meh, enggo cukup, lang pe, enggo latih kuakap berbuat baik. Sebenarnya orang Kristen tidak boleh berkata bage, me bage. Enggo cukup, enggo pitu kali, pitu kali pitu, nina. Me bage. Lalap enggo bahan mehuli, tapi la bage lalap mehuli banna ninta. Apakah cocok pengerana kalak Kristen? Lang me. Lang. Kita masih berikan Tuhan kekuatan kehidupan. Tetaplah kita berbuat baik. Raja Daud, kai kin bahanna man Raja Saul, maka bunuhna atena. Ngalahken Goliat, menang peperangen. Ia la pang menang ban Raja Daud, ka pe nembeh atena cian. Sebab rasa cemburu, me la bebas, maka Belajarlah kita untuk mengisi kemerdekaanta, jangan menjadi orang tercemburu bas geluh enda. Kalak si cemburu tidak akan damai hidupnya. Terimalah apa adanya. Kai si lit bas kita, terima. Dan mari kita maksimalkan apa yang Tuhan berikan itu untuk melakukan, mengisi kebebasan kita untuk melakukan yang terbaik. Adi jadi mata kita, belajarlah kita melihat dengan baik, jangan mendengar. Ya, bage. Adi jadi cuping kita, mendengarlah dengan baik, gelah ola salah pengerananta kan. Adi jadi babah kita, berbicaralah dengan baik. Ertina, untuk mengisi kemerdekaan enda, mari kita nggeluhken sue ras pemere si bereken Dibata man banta. Jangan kita dikuasai oleh dosa, yaitu kecemburuan terhadap sesama. Tetapi mari kita saling mengasihi alu sikeleng-kelengen. Mari anak kami Permata, dalam masa mudamu, ambillah, melala darami pemetehndu, erlajar kam. Jangan kau rusak masa depanmu, karena kau calon pemimpin bas negara enda. Kam pagi calon pemimpin bas gereja enda. Kam penerus keluarga. Adi kam pe santai-santai hidupndu, apa yang bisa kam perbuat? Hidup ini adalah perjuangan. Tuhan berikan kemerdekaan untuk diperjuangkan. Bukan ntabeh-ntabeh saja, man ntabeh, tunduh ntabeh. Bukan itu orang Kristen. Orang Kristen harus bekerja dan berdoa. Harus siisi kemerdekaan enda. Bukan bebas kam berbuat jahat, berbuat dosa. Tetapi kam bebas untuk mencari pemetehndu sue ras kata Dibata. Jadi mari dage erpalasken kata Dibata enda. I bas kita mengisi kemerdekaan 80 tahun enda, kita bebas untuk sikeleng-kelengen. Jangan ada yang menghalang-halangi hati kita untuk berbuat baik. Kusampati ya, teta. Ah, lang, merenda pe ya, lo mehuli ban aku, teta. Lenga kak kita bebas. Adi bebas kita, apapun yang dia perbuat, jangan menghalangi itu kita untuk berbuat baik bagi dia. Tetaplah kita berbuat baik guna mengisi kemerdekaan 80 tahun Indonesia merdeka. Sue ras temanta, Tuhan si mulahi bangsana. Kita enggo ipulahi Dibata i bas ketertekanan kita. Jangan kita mau diikat oleh apapun, oleh dunia ini. Terlebih-lebih guna nehken kekelengen. Ise si banci siampati, asa gegehta, asa buatenta lit, mari kita nehken kekelengen. Gelah kita banci pe merasakan kedamaian arah kita nampati. Ula siakap kita nampati itu merupakan persoalan, tapi nampati nehken kekelengen adalah kedamaian, bentuk kita mengisi kemerdekaan yang Tuhan berikan. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, kataNdu enggo ibegi kami. Tuhanlah si masu-masu kami guna mengisi kemerdekaan Indonesia 80 tahun, guna nehken kekelengen, nehken si mehuli. Karena kami hidup dalam Kristus, bebas melakukan kebaikan, bebas nehken kekelengen, tidak boleh diikat oleh apapun. Janah i bas kami nehken kekelengen, bukan menuntut balas daripada kepada orang yang kami tolong. Tuhan, sampatindu kami sebagai bangsa Indonesia untuk mengisi kemerdekaan kami untuk melakukan yang terbaik, baik i bas rumah tangga kami, baik i bas pendahin kami, baik i bas gereja enda. Pegegehindu kami untuk melakukan kebaikan. Walaupun banyak tantangan yang kami dapatkan, tetapi kami tidak akan hancur dalam tantangan, tapi akan kuat dalam tantangan dan menjadi pemenang karena kami adalah orang bebas, karena ada kuasa Roh Kudus selalu menguatkan kami. Amin. Mari asa bancina tedis kam kerinana. Mari siakuken kinitekenta raduken kalak Kristen i belang-belang doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah sas bani Ia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si sioh tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahan Pontius Pilatus, nipakuken kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluriken keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundul arah Dibata, Bapa si la ersinget kuasana, jenari Ia pagi ngeranaken Surga ras si mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalo dosa, kinikeken kua, kegeluhen si rasa. Amin. Perpulungen banci kam kundul kerinana. Mari sepaksana kita ngendesken persembahenta. Kata Dibata, i bas kita nehken persembahen, i bas Pilipi 4 ayat 18b seh 19. Pemere-pemere e jadi sada persembahen si merim man Dibata. Persembahen si ialokenNa dingen si ngena ateNa. Dibata si simpar alu kebayaken, si i bas Kristus Jesus mereken kerina keperlun. Tupung sisehken persembahen enda, mari dage sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-enden 445, ibabai singer ras organis. Si endesken dage man Dibata, tandai Mari sipesikap ukurta, mari kita bengket ku bas doa syafaat ras kita ertoto. Ngataken bujur kami, Tuhan, i bas 80 tahun Indonesia merdeka enda. Seluruh Indonesia, bangsa Indonesia, baik i bas Indonesia enda bage pe bas luar negeri, merayaken wari kemerdekaan kami 80 tahun i bas penjajahen nari. Tuhan, ertoto kami, Tuhan, gelah kerina pemimpin-pemimpin negara kami enda, mulai presiden seh ku RT RW pe, Bapa. Pasu-pasundu kerina, Tuhan, gelah kerina para pejabat negara Indonesia enda melakukan yang baik, bebas dia melakukan baik, tidak tertekan oleh sistem. Tuhan, bas 80 tahun enda, ajarindu kerina pemimpin-pemimpin negara kami enda, gelah banci mensejahterakan rakyat Indonesia enda, Bapa. Sebab betapa hebatnya tanah air kami enda, Bapa, penuh dengan kekayaan. Tapi melala denga kami nggeluh bas kemiskinan. Melala denga i bas provinsi-provinsi si deban merasakan kemiskinan dalam kekayaan Indonesia si berikan Tuhan. E maka ertoto kami, Tuhan, gelah kerina para pejabat pemimpin negara kami enda melakukan dengan bebas untuk mensejahterakan rakyat Indonesia enda, Bapa. Melakukan yang baik, Tuhan. Sampatindu, Bapa, gelah ia iberekenndu jabaten ngasup ia erbahan si mehuli, Tuhan. Kam dage si masu-masu kerina pejabat-pejabat negara kami enda, presiden seh ku RT RW pe. Bage pe kami kerina rakyat Indonesia i belang-belang doni enda, termasuk i bas kami GBKP Surabaya enda. Tuhan yang mengajari kami selaku Saitun, Moria, Permata, KKR untuk mengisi kemerdekaan dengan melakukan yang baik. Ertoto kami, gelah kami pe sebagai bangsa Indonesia, ngasup kami melakukan yang terbaik sesuai ras si padanken. Kami tidak dijajah rasa kecemburuan atau dijajah rasa ketakutan, tetapi kami bebas untuk berkarya sesuai ras sura-sura Tuhan si lakoken kami. Ertoto pe kami, Bapa, man kerina pelayan-pelayan ibadah, baik liturgos, pengkhotbah, koordinator, kata pengantar, pemerhati jemaat, organis, song leader, multimedia, operator sound, ras kerina majelis muat bagin. Pasu-pasundu kami kerina i bas pelayanan enda. Bage pe ertoto kami, gelah kerina kami sehat-sehat, baik orang tua kami Saitun, Moria, Mamre, Permata ras KKR pe, pasu-pasu, mejuah-juah ras sehat-sehat kami kerina. Bage pe pelayanan sada minggu ku lebe enda, baik sermon, bage pe PA-PA ras PJJ, kam dage si masu-masu gelah pelayanan sada minggu enda pe banci erdalan alu mehuli. Rikut ras diakonia pe pagi i bas wari Senin enda, keluarga Bapa Dea Bukit i bas mereken kata pengampun. Tuhan, pasu-pasundu kami kerina muat bagin, baik majelis ras jemaat Tuhan. Bage pe ngataken bujur kami, Tuhan, i ja anak-anak kami si tamakenndu ku Jawa Timur enda, Surabaya. Banci ia kuliah i Surabaya enda. Puji Tuhan, banci kami bergabung i bas GBKP Surabaya. Ertoto kami, supaya anak-anak kami yang kuliah di Surabaya, Engkau yang memberkati, janah enggo lit piga-piga surat pindah i bas gereja si debanna, gereja GBKP si deban nari seh ku Surabaya enda. Pasu-pasundu anak-anak kami, Jekolin, Gabriel, bage pe Egra, gelah i bas ia enggo pindah ku Surabaya enda, bage pe anak-anak kami si deban, si reh ku Surabaya enda guna kuliah. Pasu-pasundu ia kerina, gelah pe tutus tena kuliah dengan baik, dungina perkuliahan alu pedas, bage pe ikut ka dalam pelayanan bas GBKP Surabaya ras Permata, Tuhan. Tuhan, iendesken kami kerina anak-anak Permata, bage pe anak-anak kami Permata si ndungi perkuliahenna skripsi, bage pe si ndarami dahin, Tuhan buka jalan, seh pasu-pasundu ia ndungi perkuliahenna ras ndarami dahin. Tuhan si masu-masusa. Bage pe Bapa, ertoto kami nandangi sinaturang kami i bas masa pemulihen sakit penakit, Bapa Alpin Ginting, bage pe Nande Gracia Sitepu. Pasu-pasundu ia gelah pedas madan i bas masa pemulihen kesehatenna. Bage pe Bapa, sinaturang kami si merayaken ulang tahun i bas sada minggu ku lebe enda Bapa, e me Gladys Beru Ginting, Perdana Sembiring, Gracia Beru Ginting, Bapa Ipan Pandia, Nande Andre Surbakti, Nande Ekin Bangun, Gilbert Bastanta Sembiring, Pertua Bapa Rejel Surbakti, Jordan Kembaren, Bapa Sinta Sinuraya, Tabita Beru Perangin-angin. Pasu-pasundu orang tua, sinaturang kami, anak kekelengen kami, si merayaken ulang tahun sada minggu ku lebe enda. Keleng ate Tuhan si masu-masu ia kerinana. Bage pe Bapa, ertoto kami gelah Kam dage tetap si masu-masu persembahen si enggo iendesken kami, baik persepuluhen, bage pe ucapan syukur, Tuhan si masu-masu setiap persembahen si iberekenNdu, si ibereken jemaat ku bas tengah gereja enda, guna dipake pelayanen i bas tengah-tengah gereja enda. Sirang mulih pe kami bas rumahNdu si badia enda, sirang alu mejuah-juah kami kerina, Tuhan. Bujur Bapa, i bas Jesus kami ertoto. Amin. Mari asa gancina tedis kam kerinana, bengket kita ku bas perpadanen man Dibata. I bas kemerdekaan bangsanta, kita idilo Tuhan gelah njagai kemerdekaan bangsanta. I bas kemerdekaan bangsanta kita idilo mbangun kegeluhen bangsanta, gelah bebas kita kebodohen nari, i bas kemusilen nari, ras i bas kinilabujuren nari. Guna mpeteguhi perpadanenta, mari sipuji Tuhan ibabai singer ras organis 326. Mari dage ras kita ertoto bagi niajari Tuhan Yesus i bas pertoton Tuhan ninta dage ras-ras. O Bapa kami si i Surga, gelarNdu pebadia, reh min kinirajanNdu, seh la min peratenNdu bas doni enda bagi i Surga. Bereken man kami nakan cuba suasi, alemi salah kami, bagian kami salah kalak. Ola min kami baba ku bas percuban, tapi olangilah kami. Sebab Kam si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian. Turang ras senina kekelengen ni Tuhan, tetaplah inget perkuah ate Dibata si memerdekaken kegeluhenta. Berkatlah jagai kemerdekaan bangsanta. Dingen pakelah geluhndu guna maba kemerdekaan, nandangi kerina tinepa Dibata, guna si alokenlah pasu-pasu i dur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku bas kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, jadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. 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 Ibadat enggo dung, bengket kita ku paksa teneng, paksa teneng si benaken. Paksa teneng enggo dung. Iya, bujur man pendeta, man pertua Nande Airin si enggo mimpin ibadah pagi ini. Iya, sebelum bersalam-salaman, kita mau, mungkin ada jemaat yang baru pertama hadir mengikuti ibadah di gereja GBKP Rungun Surabaya, boleh memperkenalkan diri ke depan. Iya, salam-salamannya nanti ya, kita mau ada beberapa yang mau perkenalan dan juga dari Mamre nanti akan menyampaikan momo. Mari. Untuk Permata dan juga jemaat yang dikasihi Tuhan, mohon harap tenang sebentar. Iya. Iya. Tujuannya ke sini. Oh, iya. Salom, mejuah-juah man banta kita kerina. Bujur ningen kami man bandu kerina i jenda, janah meriah kal ukur kami bas wari si sendah. Maka bage ningen kami, nina ende-endenta Tuhanku si ngaturkenca. Labo pernah kurenungken kebaktin aku i GBKP Runggun Surabaya enda. Labo pernah kurenungken maka mengikuti hari kemerdekaan proklamasi 17 Agustus 80 tahun kita merdeka ilakoken i Surabaya enda. Tapi nina Tuhan, Tuhan si ngaturkenca kerina. E maka i bas paksa enda, bujur isehken kami nandangi kam kerina. La ipilihi kami kam, seri akap kami kam. Sabar kam nimai kami pajek cinder i lebe-lebendu, guna ipetandaken kami diri kami. Aku gelarku Enos, Mergaku Barus bebere Ginting serayan Tuhan. Tahun 2020 masa Covid, i je me kualoken tanda emeritusku, la gia nterem reh ku gereja, tapi bagem si mehulina i bas paksa e. Jenari aku kempu Perangin-angin, Barus bebere Ginting kempu Perangin-angin, janah nande teman paling dekat di dunia. La ikut ku jenda. E mekapken beru Sembiring Brahmana rumah Kabanjahe nari. Bebere Ketaren kempu Tarigan Gersang. Jadi, aku ku jenda naruhken anak kekelengen enda, anak kekelengenta ras. Fredrik Maga Barus, bebere Sembiring Brahmana, kempu Ketaren mergana. Jadi, kupeken anak nge enda usur erbahanca maka perdalanen bapa ras nande ndauh. E maka reh kami ku Surabaya enda, erdandanken ibere Dibata ia sekolah ku Unesa. E maka man bandu kam kerina, kam kalimbubu, bolangku bebere Bangun, Bangun mergana kalimbubungku. Bapangku bebere Depari, Sembiring Depari, Depari kalimbubu bena-benaku. Aku bebere Ginting Suka, kuta orang tua si biru-biru lewat Deli Tua. Tapi erjabu ia ka aku ku Pancur Batu, e maka jumpa ras Nora. Nora enggo 64 tahun, tapi asa gundari jadi guru KKR. Jadi guru KKR. Anak ipelimiken Dibata dua. Sintua, Pertua Mariense beru Barus, langa denga jumpa teman hidupna. Ai maka si nomor dua enda. Ai maka nterem kami melaun kari gelahna kupegendeki cakapku. Jadi man bandu kam kerina i jenda, aku pagi mulih ku Pancur Batu, kutadingken me anak kekelengenta, anak kekelengenta ras enda, jenda. E maka tah mbelok gia pagi perdalanna, erpemindon kal kami nandangi kam kerina. Maka kami pagi pepinter si mbelok e gelahna ula mbelok tapi pinter sesuai ras kata Tuhan. Jenari man bandu kam anak kami Permata Surabaya. Anak kekelengenta enda jadah pe situhuna tutus nge enda ku gereja. Gerejanta GBKP Namo Simpur Locikala, sebelah timur Tanah Lapang Pancur Batu. Jadi, bage man anakku Permata si kelengi kami, si kelengi Tuhan Yesus. Ajar-ajarindu pagi temanndu enda. Gelah kai pagi lit kegiatan Permata runggun GBKP Surabaya, ula kal min ia tading, tapi ikut pagi. Ambah-ambah si e, man bandu kam senina kami Barus mergana. Bujur kal senina Barus mergana lit ketadingen kami Pancur Batu nari si harus kin ibaba kami ku Surabaya enda. Surat pindah. Enda nyusul pagi ikirimken kami man bandu. Ma bage, bagenda me kuakap sitik perkenalan bas kami nari, tah i ja gia kurangna ula tama-tama ukur, rirang-rirang gumpari, rirang meruah-ruah, uratna pe erputur-putur, sirang gia kita kari jenda nari, sirang mejuah-juah, adi banci min jumpa kita rusur. Pertandaken, gelarku Frederick Magabarus, bebere Sembiring. Beda ya, beda ya, beda ya. Cek. Bujur i bas kesempatenna, shalom man banta kerina. Petandaken gelarku Feodora Nesa Putri Beru Surbakti, aku bere-bere Sembiring. Biasana i Lebuh Nesa. Aku kuliah bas UPN Veteran Jawa Timur. Aku arah Permata Runggun Kabanjahe Kota, Klasis Kabanjahe nari. Bujur. Bujur i bas kesempaten enda, selamat wari Minggu man banta kerina, petandaken kami man kami. Aku gelarku Leli Beru Tarigan, bebere Sembiring, penggelaren Nande Kalista, enda ia anakta, beru Barus ndai kang, Bapa. Jadi, beru Karo bage ia. Jadi, kami Runggun GBKP Bida Ayu Tanjung Piayu, Klasis Kepri. Batam ya. Jadi tujun pe seri kang bagi bapa si pemena enda naruhken anakta, sebab puji Tuhan, bereken Tuhan dalan ia kuliah bas UNESA. Jadi kami keluarga Nande Repi, pertua Bapa Repi, bagelah abang, je kami tading. Bage. Bereken Tuhan ia jadi ingan kami kundulen, e maka bujur ning kami, man kam pe kerina, Runggun Surabaya enda, Shalom man kami man bandu. Enda pemena kal kami ku tanah Surabaya enda, idah kami seri bagi rumah kami, malem ate kami natap ayondu kerina ngalo-ngalo kami. Bage ia. Jadi kepeken anak Tuhan enda i ja pe siang ayona adi reh temanna bage. Jadi, salam man bandu i bas Runggun Bida Ayu nari. Pagi bapa ndai pe kami si lit si lupa kami, surat izin anakta enda, surat pindahna pagi pudin ikirimken kami i Klasis Kepri nari man banta kerina. Jadi, man kam pe abang-abang senior i bas Permata, karena bibi ini guru sekolah minggu sudah sampai hari ini 50 tahun. Jadi, tolong dibantu adiknya ya anakku, tolong dibantu, direkenndu undangan adi lit dahin-dahin sekolah minggu. Sebab kami pe keluarga emeritus i Batam ah, bibi si Biring Kalista enda emeritus 10 tahun si lewat bage. Jadi, tetap nge kuakap kita seri, sebab seri pengangkanta i bas kekelengen Tuhan. Jadi, enda mia anakta enda tading i bas Ketingtang, Ketingtang Widiata. Jadi, adi lit dahin-dahin gereja enda ula kam lupa, ingetndu beru Barus enda. Bage me ning kami bujur melala man banta kerina. Shalom man banta kerina. Gelarku Kalista Misioneri Beru Barus. Shalom. Aku Misliana Bangun, bere-bere Tarigan, kampungku di Batu Karang. Salom man kerina, gelarku Octavia, beru Sembiring Guru Kinayam, bere-bere Sinulingga. Kami arah kilometer 7 Medan. Bapa tengah-tengah jabu Purba Rumah Kabanjahe. Jenda anakta, aku gelarku Nande Graciela beru Purba. Anakta si galang, sintua Graciela, ia kuliah bas Malang, si nomor 2, Sintia beru Purba, ia dat bas UNESA, manajemen bisnis. Bujur. Shalom semua, perkenalkan nama aku Cynthia Nikarnia Tresya Beru Purba, kuliah di UNESA, dari GBKP Runggun kilometer 7 Medan. Bujur. Shalom, perkenalkan namaku Graciela Christine Beru Purba. Aku sekarang kuliah di Universitas Brawijaya Malang, cuma sekarang lagi sekalian nganter adik ke UNESA. Terima kasih. Mejuah-juah man banta kerina. Aku keluarga Sembiring Depari i Pancur Batu nari, Sembiring e bere-bere Ketaren. Jadi, aku beru Tarigan bere Bangun. Anak-anak i tengah jabu lima, enda sintua, enda kempu sintua. Jadi, telu diberu, dua dilaki. Kerina ringan merap-merap, aku ku jenda naruhken kempu. Tapi bagi kata emeritus ta ndai, labo kueteh kal situhuna perdalanen enda, seh ka aku i jenda dingen meriah kal ukurku. Nina ukurku rebih nari, dua berngi nari enggo kami piga-piga wari i jenda. Lit nge kari aku jumpa kalak Karo nterem ateku, tapi Tuhan baik. Labo teh kami ndai gereja enda i jenda, tapi nen kami bas Google, ih, lit kapken gereja GBKP i Surabaya. Ota ku jah kita nakku, bagem ndai toto kami. Tapi Tuhan baik, Tuhan mehuli, pejumpana aku kerina, malem kal ateku. Janah sitik kukataken, Bapa tengah-tengah jabu enggo ras Dibata 2 tahun si enggo lewat. Bujur melala. Ya, bujur isehken kami man banta kerina, gelarku Damiria Beru Depari, bebere Tarigan, enda nande i tengah-tengah jabu, meriah kal ukur kami perban enggo ka ibere Tuhan kesempaten man anak kami sintua enda gelarna Clement Mertami Sihombing. Jadi ia marga Sihombing, jadi kami i Batam nari. Jadi enda ban riahna ukur kami kerina ban enda kempu si pemena i bas tengah-tengah jabu, reh kami enda tiganna naruhkenca nina, janah kami gawah-gawah ku jenda. Jadi enda nge pemena kami ku Surabaya enda. Bali ras kata Emeritus ndai, la banana enda labo ka gedang perdalanen kami. Enda pertama kali kami ku Surabaya, janah meriah kal ukur kami i Surabaya jumpa ka kita kerina. Kami ras senina kami ndai mama, ise gelarna, Kalista, kami sada kuta i Batam nari, janah i Piayu kutata i Batam. Mejuah-juah man banta kerina, bujur. Shalom buat kita semuanya. Perkenalkan, nama saya Clemens Metami Siombing, bere-bere Sembiring, asal saya dari Batam, sekarang lagi kuliah di Unesa. Terima kasih. Shalom man banta kerina. Mejuah-juah. Merdeka. Iya, terpuji gelar Tuhan. Bujur man bandu enggo si ngaturken acara, banci berekenndu man kami waktu guna mperkenalken diri i bas lebe enda. Jadi, enggo pe ndai, mulai ndai bas Pak Barus nari kami sange enggo ercakap-cakap i Soekarno Hatta. Jadi seh ka pe bas paksa enda jumpa denga kita, e perban erkiteken keleng ate Tuhan. Jadi i jenda tedis aku mperkenalken diringku, aku gelarku Pera Beru Sinuhaji, bere Sembiring Brahmana, kempu Purba Rumah Kabanjahe. Jadi, aku J Tarigan, penggelarenku Nande Haga Tarigan Beru Sinuhaji. Jadi, i jenda anak i tengah-tengah jabu lit dua, sintua dilaki Randi Haganta Tarigan, umurna enggo 25 tahun, ras kami tading i kutata Aji Mbelang, jenari enda anak singuda, si peduaken, gelarna Repana Dwiga Beru Tarigan, em si man taruhenku sekolah ku Surabaya enda, ia kuliah Unesa, janah tading ia i Ketintang 4. Jadi kekelengenku kam kerina, aku Beru Sinuhaji Aji si empat, bibiku ndai jenda, bibi Mama Apen, bibiku ka ndai Aji Jahe nari, Aji Buhara nari, perban keleng ate Tuhan banci jumpa i Surabaya enda. Jadi sange pe enggo kutelpon bibi Mama Apen, bi ateku kuendesken pagi lebe kempundu ku runggun Surabaya ningku. Erkiteken aku labo denga pernah kal sirang ras anak kekelengenta enda. Jadi, adi enggo kuendesken lanai aru ukurku, apalagi jumpa bas wari si sendah ras kam kerina. Kam bapana, kam nandena kerina, radu ras kita ngkelengi anakta enda. Jadi, anak-anakku Permata juga, shalom. Kutitip adek nakku sama kam semua. Ajar-ajarindu adekta. Kalau ada kegiatan Permata, ajak adek, sebab bagi kukataken ndai pe, adi lit kegiatan Permata, KMP, tah kai bage i bas kuta nge maka ia ndarat. Ia memang la ka bagi beru Karo, adi beru Karo enda ku ja pe benterken la ia mbiar. Jadi, adina perban keleng ate Tuhan, sange pe enggo aku PJJ ras bibi Mama Apen. Malem ateku enggo ercakap-cakap aku ras kekelengenta kerina. Jenari pe, karena keleng ate Tuhan ningku sange ercakap-cakap ras pendetata, banci seh Surabaya enda. Erkiteken Bapa Tarigan mergana Mamre i tengah-tengah jabu, enggo 11 tahun idilo Dibata. Jadi, endam nande bapangku kekelengen Tuhan kam kerina, kuendesken anakta enda sendah man kam, radu ras kita ngkelengisa. Janah tek aku, mulih pe pagi aku ku Taneh Karo, Tuhan tetap si masu-masu perdalanen, janah mekuah ate Tuhan, ipasu-pasu Tuhan kesehaten, bage pe pencarin, seh pagi sekolah anakta enda, jenari pagi jumpa denga ka kita, ntah piga dekah kari i kota Surabaya enda. Jadi melala bujur i bas sambutenndu pe, malem ateku, amin anakta pe iluh ku perban keriahen ukurku, jumpa kam ras kam kerina kalak Karo i kota Surabaya enda. Jadi bage me nakku Permata ya, terima adek apa adanya, ajar-ajarindu ia, janah tetap jalin hubungan ras adekta. Shalom. Ia, melala bujur, jenari perkenalken Repa ka man bana, ia kari bagi Bapak Barus ndai kang adi turang halo kam rala ngerana katakenna beru kai ia, jenari enggo dung bage kang kuakap sekali e bage. Jadi, Repa, kenalkan dirindu nakku ya, sama bapak, sama mama, sama kakak-kakak dan abang ya. Shalom semuanya. Perkenalkan, nama saya Revana Dewiga Beru Tarigan. Saya kuliah di Unesa, jurusan Tata Boga. Terima kasih. Udah? Bujur. Ya, bujur. Terima kasih sudah bergabung atau bisa ikut kebaktian bersama-sama dengan kami pada hari ini. Untuk ini semuanya kebetulan Unesa, banyak mahasiswa Unesa juga di sini. Yang Unesa angkat tangan, Permata. Unesa. Ya, jadi kami minta surat pindahnya untuk bisa dikirimkan. Kalau ke Permata, ke Kak Gita yang paling cantik, Kak Gita, angkat tangan Kak Gita. Nah, nanti diserahkan ke Kak Gita, dia sekretaris Permata, atau kalau pas jumpa di gereja boleh dititip ke saya. Ya, itu. Bujur, selamat bergabung, nggak usah takut. Di sini Permatanya baik-baik semuanya, ya. Orang tuanya juga baik-baik kok, ya. Jadi nggak usah takut, ya. Bujur, selamat hari Minggu, silakan duduk kembali. Iya, mungkin kita agak bersabar sebentar. Jadi, kami minta dari Mamre untuk memberikan momo. Ada momo dari Mamre? Ya. Jadi agak bersabar ya, nggak usah khawatir. Hari ini kita ada jamuan kasih. Jadi sebelum pulang nanti boleh menikmati jamuan kasih di depan. Ya, salam ras mejuah-juah. Jadi, di sini kami dari beberapa panitia porseni dan juga beberapa pengurus Mamre, kami tidak perlu memperkenalkan diri lagi. Jadi kami langsung momo. Nah, jadi ada beberapa momo yang perlu kami sampaikan. Ada tiga, ya. Ada tiga momo, ada tiga poin. Jadi poin yang pertama itu terkhusus buat kita Mamre, terkhusus. Jadi nanti malam kita adakan ramah tamah Mamre di BRI Siwalan Kerto jam 16.00. Jadi kami mengharap kita semua Mamre untuk bisa hadir nanti malam. Jadi acaranya cuman pengucapan syukur, pengucapan syukur terkait program besar kita udah berjalan dengan baik, Porseni Mamre. Jadi kita bikin acara kita namanya Ramah Tamah Mamre. Jadi kami mengharap kita semua Mamre bisa hadir karena kami sudah beli banyak bahannya. Rugi nanti kalau kita nggak habis. Nah, yang kedua, terkait HUT Mamre. HUT Mamre kita bikin nanti acara di tanggal 24 Agustus, hari Minggu. untuk kebaktian liturgi Mamre. Jadi, di tanggal 24 Agustus, kita Mamre diharapkan menggunakan seragam Mamre. Mamre Suka. Jadi, ada mungkin nanti yang beberapa yang belum punya, bisa menghubungi kami. Cepat nanti kami siapkan bahannya. Kurang lebih nanti 1-2 hari bisa kita jahitkan selesai. Supaya nanti kita di tanggal 24 bisa seragam. Semua terlihat Mamre Suka semua. Sebelum tanggal 24, di tanggal 23 Agustus, hari Sabtu, kita adakan perayaan Mamre. Nah, perayaan Mamre seperti biasa, kita adakan olahraga untuk Mamre. Nah, di sini kami mengundang nande kami Moria untuk bisa hadir. Juga orang tua kami Zaitun. Dalam memeriahkan acara tanggal 23 Agustus, acara perayaan olahraga Mamre. Jadi, begitu infonya. Jadi, udah kami siapkan segalanya nanti di tanggal 23 di hari Sabtu. Acaranya di Gedung Graha Pena lantai 2, di gedung olahraga Graha Pena ya, bukan DBL. Jadi Gedung Graha Pena lantai 2. Nah, semuanya nanti udah kami siapin, tinggal nanti kami butuh kopi sama teh ini yang kami nggak mampu nanti Mamre. Nah, ini harapan kami Moria kami bisa hadir untuk nanti memeriahkan acara kami di tanggal 23, jamnya jam 1 siang. Jam 1 siang. Jam 1 siang nanti kita selesai makan malam bersama kita di gedung olahraga. Makan malam bersama. Jadi itu mungkin momo dari kami. Jadi terkhusus Mamre, kami mengharapkan di ketiga acara yang kami susun, kami mengharapkan kita semua bisa hadir supaya semarak di dalam HUT Mamre kita kali ini. Mungkin itu beberapa momo yang bisa kami sampaikan. Mungkin ada tambahan? Oh ya, di dalam nanti di tanggal 23 di acara perayaan HUT Mamre, ada beberapa olahraga khusus Mamre, itu ada tiga cabang. Jadi yang pertama nanti badminton, tenis meja, sama catur. Nah, terus untuk Moria, nanti kami sediakan lapangan tersendiri kalau mau olahraga nanti di sana. Udah kami siapin lapangan, siapa tahu nanti mau olahraga badminton di sana juga bisa. Jadi itu kami mengharapkan kita semua Moria bisa hadir. Udah? Ada tambahan? Udah, ya itu mungkin itu aja momo dari Mamre. Bujur ras mejuah-juah kita kerina. Iya, bujur. Jadi untuk Moria diundang tanggal 23 ya, Bang. Yang untuk nanti malam enggak ya? Biar jelas kami gitu kan. Kan ada dua undangan, Ramah Tamah sama tanggal 23. Biar jelas gitu, biar nggak salah paham nanti ya. Oke, ya, bujur, ibadah kita sudah selesai, kita bersalam-salaman, pendeta dan liturgos boleh maju ke depan, jemaat boleh dipersilakan untuk salam-salam dengan jemaat. Bujur, Tuhan Yesus memberkati.